Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cónibar, 19 tarík, 12 mac, 2020. Añára Raikkafor IDP kemor mari maa hálar ókkol hondilla dukkór hálotot asé de sóni. Beci dukkór hálotot, ere bútore biyarinna óiye de, yá uggúa biyarinna. Ar gín, ere dikódde gura gara fuain egín, yá uggúar fuain. Toi ebe óiye de zérfua, toi zérfua eber fuain ere gura gara fua duwa, gura fua ebe loi, gura fua ebe loi. Toi de ere biyarinna asé de, biyarinna yá uggúar fuain óiye de, ere fuain iniya. Toi házuri añár biyarinna ebettí biyaram óiye de bóle áfani, toi kaga gura bic, toi hoilla gura sisiya, toi áfani, toi aró tengor ma fura guitti. Toi beci dukkór hálotot yá uggúa gaa dúi no faredde, 6-7 mac ói bóli hoósor nái de, beci goribor hálotot, aijja dawa ocúk goi no faredde, beci sintar hálotot, hámaka añárattú endilla maincóre modot gorón sa, beci dukkór hálotot, sairgúa fañsgúa fuain loi, yá uggúa zamaiye mori giyé de, 5 bosóror bóli fuain zamai mori giyé de yá uggúar. Toi gura gara fuain loi age kétir ham gorí háito, tohón kétir ham gorí no farir, biyaram ocúk óiye de yíanor zoriya beci beci, yíanor zoriya dawa ocúk gorí no farir. Toi házuri sóni hondilla góror ma tákiye, hondilla góror ma táke sóni. Yá uggúa hondilla góror ma táke, hámaka añárattú endilla maincóre modot gorón sa. Toi gór báñgi giyé de sóni, gór báñgi giyé de sóni, añárattú endilla maincóre modot gorón sa. Toi añára biyarimmattú fusálile biyarimma hoibó. Tuáñttú ki óiye de? Áfani óiye de. Ó. Tuñí baár decór báinottú ki soódde? Modot soódde. Toi búi, yá uggúa tuáñr ki? Yá uggúa tuáñr ki? Tuáñr mattú ki óiye de? Ar añçu bicálla lori no fare, uçí no fare, hañçi no fare. Nohóile dabai ocúd ó gori no fari, beci mojbur hálotot. Ó, beci mojbur hálotot. Yíanolla tuáñra baár decótti, baár decór báiyain asé de ínottú ki soódde? Fura añára modot saidde, Allaye ítarare rahámot goribo. Toi modot hálla? Añár mamallai kessú buijjé, kessú duk far, gura gara buijjé, hái no fare, loi no fare. Toi gura gara fuain ín har fuain? Duwa añár. Toi ín argín? Argún ammar. Ó, toi tuáñra baár decótti tuáñr malla modot soódde dawa ocúk goríballa. Toi házuri tuñí dua goijjó né baár decór báiyainolla? Ói, Allaye rahámot goille dua, taralla dua, taralla rahámot goille Allaye. Taralla rahámot goille Allaye. Hámaka endilla maincóre modot gorón sa. Góttor sóni. Góttor sóni, hondilla góror ma tákiye. Kini sára gór eggán ma táki de tará. Kini sára gór eggán ma táki de. Beci Raikkafor IDP kemp de diya. IDP kemp ma gór no fa, asok no fa, yíanor zoriya bacá mari bade táki de diya. Beci dukkór hálotot, hondilla dukkór hálotot, gór bái nái de endilla hálotot de diya. Beci báñga sura gór, toi táke de górgán sóni. Táke de górgán ekká sóni. Hondilla báñga sura gór nái de yíanor zoriya 6-7 zon manúic asé gór eggán ma no fari. Toi házuri baár decór báinottú modot soódde. Toi aró cíkkar hálotor mare uggúa hombol nái, uggúa baluc nái. Toi aró cítor hoor nái de yíanor zoriya beci dukkór hálotot házuri añárattú endilla maincóre modot gorón sa. Añára endilla maincóre modot no goillé añára Allar dórottú hái no faijjum, házuri endilla maincóre modot gorón sa. Házuri añí uggúa lombor dim, lombor ibá loi bídiyor sáte hotá hoi, ziín dibar asé ín dit faribá. Añí uggúa lombor hoóir, 09264899087. E lombor ibá loi bídiyor sáte, internet sáte hotá hoilé faribá. E Imo asé, WhatsApp ó asé. Arbar hoó za, 09264899087. Házuri dua goríba de, buijjó né? Dua, dua, Allah, Allah, Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.